ilitum kachepejokji aphan, ilitum ta kangtangdunji aphan, India angbong, India akaprek atum paphrangpiklo. Halatum along ilitum ta kachingbardunji aphansi ilitum aphan Sixth Schedule nangpidetlo. Lapen la Sixth Schedule pen ajoksi ilitum Autonomous Council ilitum cherai nangji, itum alongle cherai nangji. Lapen ilitum political rights an itum cherai nangji. Ilitum laso alam ilitum aphan ha 1951 aningkan pensi ilitum aphan nangpulo. Seta ilitum kechokche pen ajok, ilitum a-leader atum kethekthe pen ajok, ajahak atum kilu pen ajok, ilitum aphan nangkepitang ajakong pen ilitum chelang thekthedetlo. Lapen ajok ilitum alongle, ilitum asakori, ilitum a-political rights, lapen ilitum adukan kadokave ta bang along dam-et hangjang asonlo. La apotsi non ilitum emek keprang thulo, nanglitum aphan chorolo, ilitum amek keprang thulo nonke. La apotsi non ta, non ilitum la emek keprang dak inglong town ajo chot kali, ha rong bethe ta emek prang nangji. Emek keprang nang ma ho, keprang nang, keprang nang. Emek keprang nang ma ho, keprang nang, keprang nang. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule pen ilitum law selam nangji pulo angdengpi hini angdengso throksi ateng pen. Seta non anta selamledetlo. High Court ta order pilo seta selamledetlo. La apotsi anke kapaselam toi ke la selam nangne pu atum a-council atum kacherai atum alanglitum law ta chinine, thang ta chinine. La apotsi election lote, Sixth Schedule lote, pu tapjap nangji pu, Sixth Schedule lote lang kachingluledet nangji pu matha thurong atum, arideng do thurong pen apot, law ta selam, aron ta selam thuthedetlo. Lasi, aron kaselamji pulote ilitum election haivek nangji, election kehai atum, monit, muluk atum ajakong, komat alongsi kedo ma, halatumsi election law aron anta selam longji. Lasi ilitum la cherai council lapen MLA, MP election anta ilitum APHLC atum hai thip thetik ke ilitum adet cherai thekthelo. Lasi kadokave ta APHLC along cherapdunra, rong bethe ta than namra, ilitum election an kehai rap, kehai lapra, ilitum kam si keklem nangji, ilitum a-law selam nangji, lapen edet cherai nangji, lapen ilitum political rights an cherai thip nangji. Ilitum 1951 aningkan ke, muluk bang pharo angbong, Karbi atum bang 88 do, lapen tribal atum an pangrumpet pen, muluk bang pharo angbong, bang 96 do na, 1951 aningkan. Seta non, 2021 aningkan anke, nonke, bang pharo muluk angbong pen Karbi atum bang 44 vetlo nonke. Lapen tribe atum inglong arat atum an chepangrumpet lote, bang pharo angbong pen bang 55 vetlo. Anke ilitum, jongsi bang 51 kekom nei seta ave pulote Karbi Anglong puta lake pu un-e, natural justice ateng pen pulote lake Karbi Anglong ta pu un-e. Lasi Indian Army atum ta ilitum aphan pulo, Karbi atum ke kachinine ta lithupik lapen Karbi Anglong ke imbotanglo pu kaningje tanglo. 2007 aningkan lapen Arhipat pu akitap textbook along pulo, Mikir Okora Naga Letera pu ta hadak ilitum school along porhe longlo. Labangso Okora ke aning arlo akethekthe pen apotsi Okora kacheplang, lake lang chinglu veret le lake kachesapha kachecham unji kali. La apot rat atum anta ining chikirla nangpo, kamatha kechokche an chevanra, itum kamatha akimi akechok anatthu enra ilitum edet cherai nangji. Lapen itum muluk chepechan nangji. Lasi non January non Arkoi 21 arni nelitum ha Dongmukak along nelitum Foundation Day doji, haladak kadokave ta nangdunpet nangji pusi choningrilo. Lapen haladak nelitum kapethek ante Karbi atum amuluk jongsi pechan nangji pulote osomar ta pedo nangji. Lasi nelitum kesiklo, edon pen bang kep lapen ake-ong atum aphan anke nelitum boksis piji halabangso arni. Edon pen bang kep lapen ake-ong a-osomar kedo atum aphan anke apo ape atum aphan nelitum boksis piji. Lapen boksis kipichot kali, mo nelitum power vanglote, nelitum alongsi jakong election hai-etlote, nelitum la osomar ke-ong nei, keduk nei atum aphansi sakori ta pi paphrangji. Lapen sakori kedo-an ke Karbi lapen Inglong aso atum aphansi pichotpo. Lapen ke voter list ta ilitum law ateng pen Karbi atum lapen Inglong aso atum amensi voter list along ta thapchotpo. Abang titi atum amen an kethan lappo. Law ateng lake, aron ateng lake, aron ateng. Neli kaningje pu kali, lake aron ateng. Lake Sixth Schedule, paragraph 20 along ta toklo, paragraph 1 along ta toklo, lapen paragraph 2, 7 along ta toklo, 6 along ta toklo. Lapotsi law ateng pensi ilitum klem nangji, kadokave ta kachechok kachetheng lapu kali. Aphrang chechok checheng, chethengpiklo, hile ta otlo, halatum hile otdet pen Sixth Schedule more power pu amat, more power kali, less power vanthurong. Athema angdengpi hini angdengso throksi ateng ke itumsi election kapedo lapen voter list kaselam a-law itum selam nangji pulo, amat alanglitum ke labangso a-law abangke Assam government le pacheraidet nang puthurong. Lapen non ta alanglitum panchayat a-law pensi a-law kaselamji aphan kabor-i, Sixth Schedule pen kali, lapusonsi ilitum muluk atum aphan kapachobeiji aphan non ke kethai pusi nelitum arjulong. Lapusi kadokave ta laso alam abang chere nangji. Lasi nelitum kevi, keklemji ke lapu helo. Nelitum power vanglote ahoklo. Sakori an Karbi Inglong aso atum aphansi pilappo, lapen ke voter, patta anta, longle patta anta ramhok pulo, patta aphan ke ramhok pulo, ramhok ta Inglong aso lapen Karbi atum aphansi pichotpo. Kipi akechokche an kethan lappo. La-ansi nanglitum un-e pini apor avedet apotsi la-ansi ningjesi pichotdetlo, kardom.